Horas ma di hamua kamang akainang punguan lansia ni huriata. Surado naung bobono sakitabi di bagasta jalatung masihol hita marsaur do akadongata di tonga-tonga di bagas joroi. Alai pos dorohanami na tok kita martangiyak tu debata hatop mago sori magon asabui hita rak marpungu muse di bagas joron. Tapak mati kita nargaon marsaur do debata marhite pertangyangan lansia. Tapahohom marohatta martangyang nahohom mahita. Tapuji matuhattai marhitede nomor 360 ayat 1 ayat 2. Debata amanami para sirohana sumurung hodo muali pasu-pasu di ngolunami. Satoki kami marpasaora do tabadiaumi marhite partangyangan lansia. Rajai maruhanang pikiran nami be jala paluas mahami di bagasaka hohomon tumangiho kata mamuji pasangapoko di bagas nami be. Asalam margogo lamar posneroha hami madalani ari-ari ningulunami atik pesipata maol partikian nahu bolusami tuk doho Tuhan patureho ngulunami sian nama muka satu nama ujungnya non denggamar tureho batulo moniroham upeleho kami madiri nami tuho amin. Hatani debata di pertanyaan Tikion ima natar surat di Parjamita 10 ayat 10 sahak Rudi ayat 15 tajahama marsikat soring humulai hamima sian ayat 10 molodung matul tul takke di bayan manangise jala dang di Garut babana ikom mangasaho gugu nama ibana manalikon alai namar hasiakon habis tarani ido nadumenggan molo mamargut uluk tagan sohona tabas dambe maraba hapadean ni panubuti lomoro hani pinggol ubg pakatayon ni halak napistar alai bibir ni halak naoto mamodu ibana sadiri mula ni pakatayon ni pamanganana hauto odo
jala ujungna hata lalayan sabindo. Sai di padeak-deak halak nao todo hata-hatana, dang di boto jolmai manangahan namasa sugut. Tung ise mapa botoho tuibana manangahan namasa dung sal tuibana. Hangalutun ni halak nauto mangalujay ibana sadiri. Ala so diboto topoton na dalan tuhuta. Ido sahakna mertua do akan atumangihok kata ni debata jala no peopsa. Amin. Marede hita sian nomor 630 sada. Sahihutonoku Jesus, sahihutonoku Jesus, saleleng-leleng nai, nang godang hapor suhon, sai mengit doa manon, sahihutonoku Jesus, saleleng-leleng nai. Asiniro hamadi hamu dohot dami siat debata amai dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di porbadia. Amin. Hatani tu hatta sian Evangelium isi Matius biddu 20 sada ayat 20 lalu saharu di ayat 22 tajahamatong marsori-sorin. Alai behado di rohamuna adong madua anak nina sahalak jadi ditopok masih hahan didok matibana lau maho anaha sadarion mangulatu porlakta. Alai Roma alusna dangko luau hape di sol-soli rohana muse gabi saut maibana lau. Ia amamai ditopok masih yang giani lau songonido hatana gabi didokima mangalusi ulu tuan hape dang saut lau. Ise sian nasida na duai mamulahon pinangido ni ama nasida, jadi didok nasida matu ibana, si hahanido, dungi didok Yesus matu nasida, si tutudo na hudokon tuhamu, takunado halak si jalobeo, dohot boru na jahat, bongo tuharajau di debata, unang hamu. Ai narodo si Yohanes tuhamu di dalam hati goran, dang dihapor sehamu ibana. Alai akka si jalobeo dohot akka buru na jahat do porseado di dahamudo inian laos tong sodi sol-soli hamu rohamuna lao makka porsiai ibana ido sahakna hamu akka damang do dainang totu macai menarik do trupukon jala jut do masa di tonga-tonga ni ngulutta siganu pari. Adong do halak na tua-tua madok ngatung lo jauh na manguluot Tuhan ala mau inna alai dung ropar sahitoni sesongon na diodam goluna urup yau pargugu yau Tuhan naik sanga berengok kwa kaya nakoko jolo si pas sude boy do hape hata-hata mate roha-roha mangulu ima na taida deba di tonga-tonga ni ngului nunga sonang rohakku mate nunga hibul rohakku mate alai molo saini sulik kita rohana dang dope radi nguluna tusi hamu kadamang do dainang adik pe saya manosa gogo ni Sanhedrin si boto surat lau manegai ulau ni Yesus alena takas teida dangga be suddat barita nauli tu pertibion godang dua kasukun-sukun domu napinatupan yakka sisehan doho Yesus ulaon nama cerga di tonga-tonga di pertibion
Di suku do Yesus, alai dia lusi Yesus doi macai denggan. Ragam di bawah Yesus cara mengalusi, dada holam mengalusi suku-suku ni. Alai lausidunya dalam manugu-nugu. Asalam mengatusi pertibion, ahado haroroni Yesus soratu pertibion. Daholam mabuan haluaon, daholam mabuan aka nauli narengkat do, asa marulopolo pita. Alai si pata dang diboto pertibioni, ditulak do ibana, bahkan dipusa. Taida sian kobaran nabi nani Yesus, taringot tu panguloyoni, marhite yanakon ni sada keluarga marado pedua yanakon na. Nasada disuruh dialusi doh denggan alai dang diulahon. Nasada naik ditulak alai diulahon. Dialusi jala didok rade alai dang diulahon. Tabu begion alusna. Mabai pos roha alai daktarida pabainanna. Dasi pata songoni dong ngulut tadi pertibion. Burjudo hita tumangi hok katai jala takas do ta auhon boy do tadok tabudu jamitai. Cocok go hatani lagui. Tung macehonado tangiak pangudiano ni. Alai pada kenyataanna hirana sutuk doi pahoton haporsionna mangalio pakirimot di bana. Setok tarbuabuan ngulu nalam gale. Hirana so mampu mangauhon. Hirana so mampu makanguluhon. Ima nataida. Alani dipangido duhita hatuluson. Daksual alus marhite hata. Daksual alus marhite padohan. Alai bohado pakanguluhonota. Di hata ni debata nok tajaro di tonga-tonga ni nguluta. Tuk doi mangaliopos ni roha. Tuk doi patuguh kaporsiota. Tuk doi mangalios semangat. Dikira ni pamatak tanong lam gale. Mangalio gogo asalam marsihohot kita tutuhat tai. Dipangido do habuluson ni roha. Taida anak napadua honi. Daung ninna alai diulahon. Koras idaon alai di ujung na adok panguloyon. Mulo tapamanat sian sikap mina duai hirana songgo alus napas manang dia do natikos. Dia do namar panguloyon. Alai na taida ima halak na setoktong pajogal horrohana jala nasotuk mabuka rohana majalo barita nauli majalo hata na mangalio pos ni roha. Saya toktong dipajogal rohana ujung na luangan iban. Alai taida ma debas yang ngolu ni na mangalo Tuhan Yesus na manulak Tuhan Yesus. Songon tekat di pangulau ni Yesus di tonga-tonga ni portibion. Danggabe marisuangi bana pabuah barita nauli. Danggabe marisuangi bana pasahaton harajau ni debata. Gabe muba dua kana jogal rohai. Gabe muba dua kana patak kang rohan. Ujung narong dua kahamu baon. Tungolu nong takas manghuton Tuhani. Sehingga mereka hidup benar-benar dalam kebenaran yang dari Tuhan. Hamua kamang do tamua kenang. Raga makana masa di tonga-tonga ni portibion. Nasai mempengaruhi ngoluta asalam dausiat Tuhani. Boido alanya kaparukilo namar sikat soring tabulus. Gabi adok sada padoha di tonga-tonga ni nguluta. Dak tutuho adok Tuhan.
Molo tutudo ho adong basa paso buom mau marukil. Dap kapikiran au na masa di tonga-tonga ni ngulukon. Alai suluk do nang mata ni hapur syotai marnida habel gau ni debata. Naksi pata di pabeda debata pangurupina. Molo jupak tikini. Pitor tongoson na di. Halak na toktong marhabengeton. Tarida do perbueni habengeton nai. Hamu akamang do taminang didok do pertikianon tiki parasian manang kesempatan. Bohado hita memakai tiki parasianon lau pauliho persaurat dalam jonok tutu hatai. Atik pesema rusaha portibion lau paholak kongoluta siat Tuhani. Alai sada nanaing ingototta. Tuk sohiado di paholak Tuhani hadirion na siak kita. Balik sa saya dipaihutihu do hita. Balik sa saya toktong do dinunuti dipaidai da Tuhani songo dia ngulutta. Sabar do tuhatai paihutu ngulutta. Bohado hita ma perhasiak pertikianon. Didok do pabua di parhase yang si jalobeo dohot akka perjahat na asing do. Tiki nani leon ni debata. Dang manok ton nasi dari hajugalo ni rohana. Di nasetok tong marsaringar hata ni tuhatai mamakulingi portibion. Jalalau songonira nang mamakulingi ngolutta. Atik pesipata saya di pajogal portibion, manak saya dipengaruhi kita, unak saya tatangihok kata ni Tuhani. Alai namar gugu do hata ni Tuhatta, manorusi ate-ateta, manorusi pikiratta. Mamakulingi ngolutta. Gabi tahu hita, maka tidakon habal gaun ni debata. Tu pado sanga songon na jogal rohatta. Bahkan lobi kumora sidok siap batu. Ala niakka namaol na borat tabulus. Alai danga dong nasatar patu hatai. Dung sai benget kita madalani ngulutai. Duk sai tok kita marsiho tutu hatai. Tatu sima. Dia kanadenggan sakak mitu hatta di tonga-tonga ni ngulutta. Boy doi nang perenunga di tonga-tonga ni ngolutta, di tonga-tonga ni ngolumuna kamang do taminang songon natoras. Molo marsirarion nasada do padonganna. Boy sipata marukil natoras, ala sipata daksiat hatana manang podana tu anak konna. Ido sada curhatan ni sada na tua-tua marado padonganna. Daktar do haube manangaha tu beremon. Daktar do haube manangaha tu paramamon. Holal lo mona do. Tangyak ko mawi dah. Tangyak ko nau. Lai. Ima curhatani. Alai bohado hita. Lemar bengek ni roha mangadupi. Bohado hita marpos di roha naso tu papa subon ni debata hita. Di tonga-tonga nyak kasih pikirani. Unang marnalo jahita manang nyak ni. Unang marnalo jahita pasaton itu debata. Ay namar gugu si tuturo tangyang ipartigor. Molo di haburjuhon. Unang luanga kita. Daktar parhaseak tiki. Nasihat Tuhani. Alailam tapajono ma. Toktong tatiop tuhatai. Toktong marsihot tu Tuhani hita. Unang gabi putus asa. Unang gabi madili. Taida madison. Akan apa jugal rohanai. Laos ido di padauk di bata. Gabi manapu diak kaulaon nadenggan. Gabi manggotil diak kaulopolop. Ala nok takas gurasa ni hata ni debata di tonga-tonga ni nguluna. Jalan naik songoni tarida panguloyot tu Tuhani. Molo pesipata
marungut-ungut, holsoan, apatis, alanya kapanosak ni portibion. Alay dihalak na marhabing ito ni, jupang nga do hamona nga do tanguluan. Marsi hohot tutuhanima, ngulum amang. Marsi hohot tutuhanima, ngulum inang. Unak pajogal roham. Unak pajogal hadiriyommu somajalo berita nauli nasihat Tuhani. Di tonga-tonga ni hatuau ni tuk mahita lau paihutihut jujur ngolu nok tabulus dagodang gua kenauli nadenggan natongki natajalo siat debata molo tuk petabolus napaet dagumudang gua kanatonggi jala lamar posniro hatu Tuhani mahita. Aidang marujung di paru kilon ngulunya kena porsea. Dang marujung di hamatean ngulunya kena merpakirimot tu Tuhani. Alai jalon nado ulup-ulup. Jalon nado lasniroha. Songon anak noksanga pajogal horrohana. Alai di ujungna di jalo berita nauli gabi marulup-ulup nguluna. Tuhatta ma margugoy hok kita. Atik petabolus partikian nama caiborat sorimago covid 10 maing. Sipata tasukun ahado lapatan yot Tuhan. Buasa masa nasongonot Tuhan. Alai hapor siaot tamata bain. Lau pai hutihut akan nama sai. Tuk dode bata patupaho nak kenau muli na dumenggan na tonggi di pada ninguluta tua katiki naneng roh. Las maruhatta. Amin. Debata manami marhite Yesus Kristus. Pargugui hami Tuhan, pahotto pakirimon nami, panguloyon nami, tua dopamu nabadiai unaku pajogal hami, rohanami, somajalo hatam, alai buka ma, pitu ni haporsion nami satuk kami, disodangi barita nauli, nasiak kabadi omi, pasu-pasu ngulu nami be, mulutung gale pamatang nami nang luas gale haporsion nami, toktong pagara rohanami, marsi hoho tuho. Pasu-pasu sudia kapinopar. Manang di dia petahe. Marsangak moho Tuhan. Di tonga-tonga ni nguluna. Diaka naung makilalahu dengan ibasam marhiti gajang nyumur. Kerebakot tangamu nabadiai toktong mamasu-masu akan tua-tua nami. Nong lansia. Samargogo nasida marlas ni roha. Tuk kami mamulus. Parmaraan. Ainung nga marhamonangang nguluna mirap doto Tuhan. Mangasaho Yesus Kristus. Amin. Puji Tuhatta marhite de nomor 621. Pasahat matu Jesus saluhut nanguluki rohanang pambahen aku saluhut natikiki upasahat matu Jesus saluhut naliriki upasahat matu Jesus saluhut nanguluki pakeoku matangaku mangulalo monai lakanang si manjojaku mangihuton tuhaki upasahat matu Jesus saluhut nadiriki upasahat matu Jesus saluhut nangoluki
Rak mangidohom mahita ditangi yang napinudahon itu hatta. Alea manami na di banua kijang, sai penerbadia maguarmu, sai roh maharajaonmu, sai saut malomone roham di banua tongan songon na di banua kijang, leon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dong namar dosa tuhami, una kami tugion tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay horona puna harajaon, do tagugoon, rodi hasangapon saliling-lilingna. Amin. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus, holongi rohani de bata ama, parsauran itu di perbadia madongani, mamasu masuam salut na ulak ni rodi saliling-lilingna. Amin. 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 Salam sehat ma dihita saluhutna kamang inang.